Nimbad na oras yung manen papagayam, itaro kong daway kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito ilaing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingding ngayon. Asino ti boss mo? Kamang kakadi ti rebelde. May isa kakadi a rebelde. San? Kapoy tinatagamit mo. May balot ka. Ken, awan magayam lisensya ti paltog may kama. Iso may balot ka. Ikarom day taapasal mo. Salbag day di at Tiago, tasaan mo't doon nga pakita dito yung mansyon. Ayan na nga tan. Madam, amang ano dinan kaya tiyak subli dito yung mansyon. Wano saan? Natiliwan, gapoy ti trapaho na. Kasta nga ta. Delikado ka, madam. Amang ano ibaga ni Tiago kada kiti polis, ada kayo ti boss na. Kat mairaman ka ba'y no bilang? Saan ang mabalin? Sakbay ang mapasamak ti kasta. Una ako ni Tiago. Anya ti aramidam, madam? Saan inanaskan nga ibagakpay? Madam, iti ganito nga agsaw ni Tiago, may papan kada kayo. Sigurado, amin tayon kat karaman. Ang mga nuan laditan ti baga na kadagiti punis, no bilang manta na tiliw. Saan ang mabalin? Ala, makaruar kan. Rumor kan. Makaruar ako dito pagbalutan, sir. Agyan na. Tiago, tumsag kan dito lugan. Agururay ni madam kan dito pasdak. Well, bye. Kaya't nakamakasarita ay tinalapan. Amom ka dino apay, yan nakaruwar ka iti pagbaludan, Tiago. Madam, inaramat ko ti kwarta. Katdakkel nga utang mo kanyak dayta. Pagyamanak, madam. Pinaruwar na kiti pagbaludan. Wan. Kasta kabilag ti kwarta, Tiago. Ngam utang mo dayta kanya kanaskan nga ikarom. Madam, no naganad ka kuma, saan ka natiliw? Madam, ikarom ti kwarta nga inaramat ko tapno makaruwar ka. pagtakawak lata, madam. Tapno at pagbayad ko ken ka. Inton maminsan pa'y amatiliw ka. Saan ka nakailalaan? Ipapatay ka pa'y kitin. Tapno awanan ti parikot ko. Madam. No ita, ikan ka iti kong taway mo. Ngam iti ka nitong agbidot ka pa'y. Talaga saan kan akailalaan? Imay kami dito iko tayo. Nakayat na kayo nga awisan itimay sa proyekto mi. Anya data proyekto yo, Mang Magno? Kaya na kayo nga iraman itimay sa plano mi. Nga niya? At tao akit napon mi. Anak ti Baknang. Ha? Kidnapin niyo? Wan. Baknang na ito ang pamilya. Kat pasaka tayo itinakal agatad. Asino? Asino ito kidnapin niyo? Anak ti may isa negosyante. Baknang da. Isuaro maman tayo ma at iti kinabaknang da. Anya? Napintas na ito yung panggap mi. Isumay kami. Nakayat na kayo kasarita. Diyak madesisyonin dayta. Ni Mang Ansong ti kasari kayo. Anya ti pangundin mo mga ansong? Makikadwa tayo kadakwada? Saan? Saan tayo dapat gan? Saan, Lando? Diyak kayo itong nagaramit tayo pa iti sa balyabanat. Malaksib iti may sa apanggap tayo. Ang mga nagsakit mo tinakan ni Mang Magno. Saan rin po nagsakit tinagam na? Gaputawan mo ti atraso tayo kan kuanan.
Bueno, awan utang tayo na imbaga nakam kan kuana. Mga ansong. Sige. Mapankan iti ayanda ka na ami. Ibagam, tipangatong ko. Nagsarita kami kini Mang Ansong may papantiawis mo, Mang Magno. Anya ti kunan. Apay asahan nga iso ti makisarita kanya. Siyaklatan timbaw na. Kasano nga ron? Umanugot kayo. Patas ti pingay nyo bilang. Saan nga manugot? Isuhan, ladingitan mi. Kastagayan ti pangabdang ni Mang Ansong, Lando. Awan narot maaramidan tayo. Iso ka diya talaga ti Pangulo yun dito ko tayo. Ta iso ti tungtong palim nyo. Wan, Mang Magno. Sige, awan anyaman na. Kaya't na kayo ngay raman iti grasa ng pagkadkadan nyo, Mike. Agyaman kami langan, Mang Magno. Ladingitan mi, Mang Magno. Awan anyaman na. Alang aron, agpatuloy kami. Sabali tayo, Mike. Noon yaman katang da. Saan tayo na makibiyang? Rumbang laang Mang Ansong. Kundi tayo mo ti talagang ugali da. Kat saan anasaya at anatalok tayo latan kadakwada. Amang ano maipasubo tayo lang bilang. Pudnot ako na, Mami. Iswa na say-saya at langan. No saan tayo patgan, kaya nyaman nga awis da pagkwartahan. Makakwarta tayo itibukot tayo awagas. Asaan tayo ta makibiyang. Tapno maliklikan, titi pagkikin na awatan. Sumalo ka ng parbangon. Nagpakadakon ka ni Mang Ansong. Imbaga ka agawid akbi, kasarong karakdananan. Kasta ka di? Amangan no, kaya't mo ti sumuro. Wan, kaya't ko. Sa laban eh. Imbaga mo ta silang tinagwa. Kat imanugot ni Mang Ansong. Sige. Kuyogan ka, Lando. Alam ta ti paltog mo ha. Ha? Kasalahan. May mayan, madapang salakmid tayo ti bagita. Anya? Ala, sobrakan ti kalapaw ya babae. Tayo nakmatin ti kalapaw mi ka ni Mang Ansong. Ginanakan, tamasapat ang agaring itong niya. Sige, palubusan kayo, Lando. Ngam laglagipan nyo ti biling ko. Nawaya tayo amapan iti kayat tayo apapanan. Ngam addadag iti banag asaan tayo nga ramidan. Wan Mang Ansong, amumin day ta. Nasayat, Di sa sarong karko kadananang ti motibo. No apay sumalogak Mang Ansong. Kitipuyo ko ni Ami. awan parikot. Saan kayo kumangagbaybayag? Agsubli kayo adagos. Tunggal may iliwag ka ni Victor. Tunggal malagib ko. Kayat ko ang makita. Umayak dito'y turuan. Kat dito'y lagi pa dagiti apat. Victor, kailiw ka unayan. Kayat ka na ang makita. Kas na malikit na pala ang pinaparang agad kan arako. Saan ka kamalipatan? Agur urayak lantakin ka, Victor. Daytoy aturod ti saksi, ti ayat ka. Pinayaban ka, Marcin. Gaputa marigatan ni Insyang iti balay. Saan na akabaulan dagiti amin na trabaho. Gaputa, timanawan ti labandera mi. Senyora, kayat ko atulungam ni Insyang. Tapno daras sa malpas ti trabaho diti mansyon. Agsubli akadimat lang di asyenda kalpasan na, senyora. Wan? Sige, senyora. Tumulong iti trabaho dito mansyon. Agdalos ka naglaba kayo. Wan, senyora. Ngam sakbay na. Adda kayat ko adamagan ka ni Marcin. Anya dayta.
Anya ti araramidan ni Ella, iti asyenda. Kwa, senyora. Agtrab-trabaho iti talon. Kas iti sigud at trabaho na. Kat. Agsarsarita da ka di, kan ni Rina. Ay, saan, senyora? Saan mo't amatagtagari ni Ella? Dinto pa'y agsao, no di mi kasarita. Kasta. Marsing, kaya't ko apaliiwom ni Ella. Ne, apay, senyora. Paliiwom ti amin natignay na. Tadyak kaya ti ugali na. Sadot day chay at tao. Kananya ti mo tayo? Nga mga no ilako namot dagiti produkto di asyenda kat di na ibagbaga kada kami. Anya? Paliiwom iti amin natignay na. Katipulong mo kanya no at nakarkar na amadlaw mo atignay na. Sige, senyora. Ang awan mo titignay na amati. Nagsingputupay ni Ella. Agin sisingput laday chay. Ngam di tayo mo ti adda iti panunod na. Iso apaliiwam. Alakatuan senyora. No day tati ko na di iso ti aramidak. Nasayaan. Ala, inkan iti ayan ni Insyang tatulungam nga trabaho di mansyon. Tarimaanin nyo di trabaho nyo. Uwain, senyora. Malagip ko ni Victor Rodrigo. Kumusta nga kaitan? Di mo laglagipunan ni Victor. Basta ti panunutem, agday tinasaya ta kasasaad. Nasayaat ka di iti kasasaad dagiti soldado? Nangrunan no adda iti gubatan? Apay nga minakasta ti panunutem. Tiyak maliklikan dag panunod iti kastoy, Rodrigo. Kaputag danda naghakin ni Victor. Carlota, agyaman ak unay kan ka. May papan idean niya. Gapota, impatag mo ni Victor. Imbilang mo akas pudno nga anak. Ket day tati pagyaman ak unay kan ka. Man nakaawat ka nga asawa. Rodrigo. Sa anak ang nagbidot asi ka idi, tin ka Liza. Ngamin, nasaya at ti kababalin mo. Ngam di ka na ikan iti anak. Kat day tamot din tigapuna ang nagpayo kayo di. Kat nagpapai ka. Kat... Wen, Carlota. Ngam, nagbalbaliwak mo ten sipod ti mano day di Maria Elena. Saan ka di? Rodrigo. Hala, saan na day tati pagsaritaan ta, Carlota? Napalapas taytan. Basta ti makuna, di ka onay agdandanag may papan kini Victor. Yak kaya't ngagsultado ni Victor. Ngam nagpilit. Carlota. Numabalin, agawid lakuman. Tasaan mo't anaskan amanggan. Tasaan mo't amarigatan dito'y mansyon. Ado ti sanikwam ataw idan na. Iso ti mangimaton iti asyenda. Kun iti rancho. Kasta mo't den iti daduma ang negosyo. Numabalin, talaga adyak kayat ngagsoldado ni Victor. Adyak kayat, Rodrigo. Kaya't nagtalinaod ni Ella Jacinda. Tirumbang kankwana kat maisubli iti paraiso. Madam. Sige, Bart. Bukbukam day tapasok iti arak. Kaya't ko ti uminom iti arak, kadalgayan na. Kabayatan ti panagsarsarita ta. Anto'y ti arak, madam. Agyaman na. Nala, uminom ka ba't, boy? Diyak kaya na siya klaang ti uminom. Bukbuka mo ito, di ba, som? Wan, madam. Naimas ti arak mo, madam. Wala. Kat no nagngina nga arak dayta, may subli ti sarita ang taparta.
Kaya't ko ngay sublim ni Ella iti paraiso. Tapno maipupok ijay. Nga madam, madaksan ta kini senyor, iti kanitong agpukaw ni Ella. Di na matmamuan no bilang? Madam, Mang plano ka iti pamuspusan. Tapno maipupok mo ni Ella iti paraiso. madam, Dahito yung tipulutan niyo, senyora. Siya kon atin ang hirag tadar arami din ni Insyang. Ala, pumanaw ka matlaang at dagos, Marsing. Word, senyora. Kaya't ko ang mapukaw iti imatang ko na ni Ella. Talagang agburburak ti darakan ko na. Kapusor ko launay. Gaputan na tangsit. sige madam. Ipamuspusak da ito abalan. Magnata di asyenda. Sakbay agsubli ta ijikuta, Lando. Tabarong na adda makalap ta adamang. Maipapan ka darina, kan Victor. Kandakan ka. Dahil tati may sa makagapo. Naapi akinayat ko ti simort kan ka. Sapay ko mga ron, tanda maamon ta damag may papan kadakwada. Padasan tati makisarita iti may sa kadagiti trabahador diti asyenda. Baring adda masalaw ta dito'y dalan. Kuha na. Ha, Lando, sumatang ta. Apay. Kita am ti babae anak katakder iti igit. Buyanan sa dagiti nagdawa apagay. Di mo ka di mailasin. Kita ama na imbang kitaktakder na. Ha? Kasla ni Auntie Ella. Kasano na pasama ka kasta? Kit nabayagan na pimanaw dito eh. Tara sumlado, mapantay kayan na. Sige. Adaytan, simawan. Kat magnan, sabtenta. Sige. Iso, ni Auntie Ella daytanan to. Adaytan, kasarita ta. Kat alukuhin ta sumurot kadatan ijikuta. Sige. Pagtingkalan. Auntie Ella, da kami dayto eh. Ni Ani kan Lando. Auntie Ella, da kami kan ni Lando dayto eh. Ami, Lando, apay akas ta tilangayo. Kas kay labakat kan lakay. Tapnawan di makailasin kada kami. Kumusta kan? Nasaya at mat. Ano din napasama kan ka? Apay anak po ka iti kan labas. Kunanin no saan tayo nga agkikita pa'y. Atidog asalay sayan, Ami. Kumusta kayo kan? Nasaya at mat, Auntie. Si Kalando, kumusta kan? Nasaya at matanti. Auntie, lumakitam ni Victor. Saan mo kuman nga ipakpakamukan ko na amay sa akon Aribelde. Ilimid mo ko ma-Aribelde kamin kanilando. Saan niyo kumaalip-lipatan dayta, Auntie Ella? Anya? Sila lagi pakakanayan kan ko na. Ngam nang lipat. Iso ana say sayaatan asaan kami nga agkita pa'y. Anya? Kuan, mabalin ka di ang mapantayo iti pagnanaudak? Tapno makapagsasarita tayo ana imbag. Saanin, Auntie? Baliwan min tula ang nanti sumarungkar. Auntie, amangan no kayat mo ti sumurot kada kami kanilando ijikuta. Anya? Amok matla ang adi kay agkin kinaawatan kani Doña Anita. Kat amangan no anya pa'y ti pagbanagam. Amangan no dangran na ka. Wano patayan na ka. Day tati kanayon ko apagdandanakan. Ami. Sumurot kan kada kami ijikuta. Ijay kan ngagnaet. Napintas ijay. Natal na. Saan, Ami? Saan ka sumurot kada kayo? Bay andaklatan diti asyenda. Kat no bilang taawanak to, nalabit, pimanawakon. Wano saanan adito ti pagnanaudak. Auntie, Bay andak ko diti asyenda. sige. No day tati kayat mo. Awan maaramitan mi. No kasta nga rod.
Adakid dawag kada kayo, Auntie Ella. Tibalay ko. Sikan ti makaam mo. Lumabalin nga iji ko man ti pagnardam. Nasaysaya at pay. O sige. Nukas na ti kayat mo, Ami. Agi amanak, Auntie. Naragsak kami anak kakita kin ka. Sige nga ron. Agpatuloy kami. Itinto manin sa bali agon daway. Agpakada kami ng Ella. Ngam. Baliwan min tulangan ti sumarong ka. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Imo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Magbayad ta pa iti asyenda, Ami. Saan yan? Ungdasan anak kita ta ni Auntie Ella. Yung pag-arap ko nagkalap tayo kidamag may papankada Victor Canrena. Saan yan? Sige nga rin. Aglayon ta ni Jekota. Uy, lalo. Anya nga kati pagbanagan dalando kan Ami. Iti panagbalinda arimelde. Diyos ko. Di mo idabay-bayan. Manang Ella, adda ka magdaya man. Kumusta iji kataltalunan? Nasaya at mat. Matartari pa to ana imbag dagiti pagay. Sige ma'am. Aglayo na kiti pagnanaudak. Panawan ka pa'y ditoy. Sige. Sana naskan akasarsaritak ni Ma'am Rina iti mabayam. Amangan no agi pulong ka ni Doña Anita. Kat pagarupan namanen, ano anya laditan ti ibagbagak ka ni Rina. Liklikak laangan, tapno awanan ti Romso apariko. Bay, aging ka di ka, katawan pa'y laang ti iwayat mo ngantang. Para iti anya, madam. Amay subli ni Ella iti paraiso. Madam. Kaya't ko nga iti kabiitan a panawon, maipupuk ijay ni Ella. Kat pagayayaman dagiti lalaki. Well, madam, bayan nyo. Iti kabitan na panawan, ipupuk ko ni Ella iti paraiso. No kabaulam apatayan. Aramidom. Wan. Nasaysaya atin no patayam. Tadyak kayak titangsit at tao. Hello, Mama. O iha, adda ka man. Wan, Mama. Kayat kayo asarong karan kini Papa. Iso nga imaya. Awan ni Papam, ada ije munisipyo. Ang mumat ni Papam, ije laktati ayan na. Talaga anapod na iti pagrabangan na kas mayor ti Ili, Podno dayta. Kat, kumusta ije asyenda? Nasaya at mat, Mama. Kat ije nga Ella, kumusta mat? Awan mat parikot kan ko na. Day talaang takas lalik-liklikan na. Adi na kaya't ti makisarita kanya. Anya. Akas laad adi na magustuhan kanyak, Mama. Talaga kit di abastos day jay ababay. Isugarod ako na adito'y kan mansyon nga agnaan. Gaputa jak kayat amakipulapol ka iti day jay nga Ella. Ta talaga nga awan sursuro day jay at tao. Ella, mapit lang. Ha? Apay Bart? Anya ti masapol mo? Saan nakayat ni madam ti kaadam dito yung asyenda? Iswa na say-saya at langan na pumanaw ka. Anya? Di mo urayan na dumtang ti aldaw, apatayin na ka. Anya? Talaga na pudot ti dara ni madam kan ka, Ella. Iswa pumanaw ka langan, kat sumurot kan kanya. Ipan ka itinatalgad a lugar. Anya? Sumurutakkan ka? Wine. May mayata na sumurot ka kanyak. Ngam ti mapatay na ka ni madam. Ta sigurado, di nakasardengan. Oh.
Diya kamuno apay anapudot ti dara na kanyak. Idinto ta saan kumot akal kalabanan. Awan mo't ar-aramidak addakas kontra kan kwa na. Nga uray pa'y ado ti amok a kinadakas na. Isungarod ako nag-apumanaw kan. Wano sumurot kan kanyak. Tapno saanan nagtumpong ti dalan niyo. Pamipanam kumakanyak, Bart. Ijay awagan nyo iti paraiso? Sa anak, asumurot kan ka. Saan na ijay ti pangipanakkan ka, Ella? Ipan ka iti sabalya lugar. Nga awan ti magdangran kan ka. Kat anya ti kasukat na? Makiasawa kan kanya. Oo. Ladingitak, Bart. Ngam sa anak, asumurot kan ka. Ella, nabayag ako nagduyos kan ka. Na maging gayta, awan gayam namnamak. Ladingitak. Ngam awan iti panunot ko, ti makiasawa. Ala, at dakan ka. Sige, inak nga rodan. Ella, pumanaw kan ditoy. Sakbay nga agbaligi ni madam amang batay kan ka. Nasaysaya atin nga agtong palak kan ni Bart. Bumanawak laangan dito asyenda. Ngam, kasanunda ami kan lando. Tiimbilin kanyak ni ami abalay na. Kasanok ang maasikaso no pumanawak mat dito eh. Sa bagay, makaumayak latta dito eh. Babaan ti pa ng limlimok akas may sa abakat. Wan, pumanawak ko dito asyenda. Inak kasarita ni Nana Marsing. Taison ti mangibagak kan ni Rina iti ipapanaw ko. Dito yakpay lang simbahan, Rodrigo. Tagasan naklagan dito iti panagkapom iti tiyendaan. Saan ako na sumurot kan ka, takayat ko ti agkararag dito'y simbahan. Sige, Carlota. Sikati makam mo. Dagasan ka nga rudan dito'y. Sige. Sige, Rodrigo. Mapan akong iti unag. Mapan ka man ka. Atenta, nalbasa kon anang karara. Dumakdara kon ta inak urayan ni Rodrigo itiruar. Ibabae anag ka po itisang. Kasla mailasin ko. Kasla ni... Anya itayan tayo nagan na. Hello, mailasin ka. Ha? Sika ni... Anya itayan tayo nagan mo? Ella, tinagan ko, ma'am. Oras siya. Mailasin kayo, ma'am. Da kayo ni Ma'am Carlota. Wen, siyak, Ella. Kumusta ka? Kastoy, ma'am. Diyak amo ti pagturunghak. Kaya't ko ti agsapol iti panggadak. Anya? Wen, ma'am. Amangan na da maitulong nyo kanyak. Wen no, pangisar kanyo kanyak at trabaho. Oray babaunan no iso. Anya? No kayat mo, umay ka ni Jay Mansion mi. Ha? Wen, alaan kan kas kaduami ijay Mansion. Agtugaw tayo tiday tayo abens, Ella. Pamururayan takin ni Rodrigo anapan na kitsendan. Ison ti binaon ko, tadi mag-asak namin dito'y simbahan. Kastagaya, ma'am. Agyaman ka nakita kayo dito eh. Kat naibagak ti parikot ko. Sana parikot day ka, Ella. Alaan ka ije mansyon mi. Agdadwa ababaunan mi. Ngam awan anyaman na. Nga uray alaan ka.
Agyamanak, ma'am. Maragsakan ako unay para iti dayta. Saan ako na mayadayo ka ni Victor? Wen, Ella? Ay na, kailiw ko matanday dyan nga ubing, ma'am. Agkita kay tumutlaan, Ella. Iso daytan ni Rodrigo, Ella. Agdan, ala, umay ka. Mapantay tinagsardengan ti kotse. Wen, ma'am. Iso dayto iti mansyon mi, Ella. Ay na, ma'am. Dakdakkel ti mansyon nyo. Ngam ti mansyon da doon niya Anita. Wan, ba't na dayta? Di ka babain dito'y, ha? Wen, ma'am. Kat di kay agdanag. Agtrabaho ak iti husto. Saan kayo nga agbabawi ang nangalakanyak dito'y? Gapot ta aramidak ti amin akabaelak nga agtrabaho. Ngam di naman kaya't asawan, nagbano kayo husto, Ella. Pudno agtrabaho ka, ngam di ka pambanog. Ma'am? Irwam mo ti bagim dito'y. Kandi ka babain, mangad kalatan humabisin ka. Takas tati ibagbaga kadagiti babaunan mi dito'y. Tadyak kayat ngagbisinda. Di kayat ko, mangan dalata no mabisinda. Ay na, nagsayaat kayo nga amo, Ma'am Carlota. Kat di ka agdanag. Agserbi ak kada kayo asipupuso. Mang Igme, Agdaman damagat kan ka? Ano ba ito, ma'am? Nagpakada ka di kan ni Manang Ella? Imbaga na kan na sa dino ti papanan nga? Ay, saan, ma'am? Anya? Oh, pimanawan ni Manang Ella dito asyenda. Pimanaw? Apa sa nang imbagbaga data kanya? Nagpakada ka ni Nana Marsing. Ngam di na ka no imbaga no sa dino ti pagturungan na. Ay, adalakit di makagapo, ma'am. No, apa ya pimanaw? Anya kumaday na. Manyaman ti rason na. Isulaan ti makamar. Apay ngay. Apay adi na inuray ta nagsarita kami kuma. Kat nalaptak iti papano na. Inrana na iti panagawid ko iti mansyon. Agyaman na kiti kinaimbag mo kini Victor, Ella. Si kagayam tayo na istorya na idi anangaywan kan kuana. Kan nang paadal kan kuana. Wen, sir. Doha kami idi kan ni Mang Ignas. Ngam, daksanggasat ni Mang Ignas. Tap pinatay ti tao ang managdakdakas. Anya? Idi awanan ni Mang Ignas. Siya kun ti simmublat kan kuana iji asyenda. Kat naaywanak iti husto ni Victor. Wen, Ella. Amin da kita abanag na istorya kanyak ni Victor. Isuad di na kamalipatan. Kat iti panagbakasyon na idi ditoy. Simmarongkar iti anyo. Ngam naglitoy, gaputa di na kayo nadanon. Awan kayo kanon iti pagnanaitan nyo. Sir. No pa'y kasta. Agyamanak takinayat mo ti simmurot ditoy ayan mi. Maragsakan lakit din ni Victor may papan iti daytoy. Kailiw kumatan ni Victor, sir. At dantugon daw ay ngagbakasyon. Kat agkita kayon to, Ella. Sika, lalaki. Sika ti amok akadagkat ni Ella diti asyenda. Sa dino tinapanan na. Ay, diyak mo, senyora. Saan mo tayo nagpakada kanya? Imposible asaan ang nagpakadakan ka. Unod, senyora. Ibagbagak tiyag paiso. Talaga, diyak mo tayo na. Mas tawak nga raw, tako na ni Ma'am Rina pimanawan. Imay mo't nagdamag kanyak ni Ma'am Rina. Ngayon talaga, diyak mo tinagturungan ni Ella no pimanaw man, senyora. Jakpat yan, adi mo amo. Agululpod ka! Ibagam tipod no di mo kayak ti masaktan. Nek, apay kumasaktan dak nga, senyora. Anya kumati baso ko nga. Talaga mo ta, diyak mo ti ayan ni Ella. Ada nga ta, di na kayat, iso pimanaw. Anya? So, pangasiyaw, senyora. Sarag dengan dakon, tawan amok kita. Sanak apilitin ngagpudno, tawan ipudnok kada kayaw. Pulpot! Kan may sak. Apay ko mga mino, pumanaw ni Ila.
Apay, ada kabutang niyo iti papanaw na, senyora. Ada palimod jaw, anatakwatan na. Iso kabutang niyo pimanaw. Anya! Anay ko. Nagturad ka, sumarita lalaki. Ala, pumadaw ka dito, Shinda. Ikatankan kas trabador. Anya? Ay, di mapaling nga ramay din ti kasta, senyora. Gaputa ni Senyor Simonte, nagpuna ajak pumampanaw dito yung asyenda. Anay ko. Tungpa kayo mo tinatong pa. Amangan no kayat mo. At ipaltog ko't isarunok nga itong pakan ka. Anya? Mama! Anya, ti mapaspasamag dito eh. Dahito'y alalaki. Kalkalabanan nak. Anya? Ala, mapantan, iha. Sige, Mama. Papantan. Pumanautan dito eh. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sige, Mama. Inuman nyo day tatubog tinyog na insaganan ni Nana Marsing. Mama, agdamagak kada kayo. Katsapay lang kumatadidak kagura. Anya day ta, iha. Apay nga dadagiti tao adi yung makakinaawatan dito asyenda. Idin to talo siya. Kat makakinaawatan aming ida. Ha? Adda ka di parikot kada kayo, Mama? Saan asyak ti ayan ti parikot? Isuda! Kas kinima ng Ella. Nasingpot kanya. Awan ti pakpakita na amadi. Ngam na da kayo tag sa umay papantan ko na. Dakas at tao ni Manang Ella. Talaga man? Ngam awan ti impakita na kanyang amadi, Mama. Sipot iti damo nga imayak dito eh. Nasingpot, kan man nakaawat ni Manang Ella. Ngam iti kaunggan na. Dakas ti ukali na. Rinukar mat gayam. Mama. Adakan ka no iso ti patsyam. Katno di nakpatyan nga inam. Awan na nyaman na. Mama. Ala, ina ko ni Diamansyon. Adakan ka no sumurot ka. Saanan, Mama? Dito yaklatan asyenda. No kasta nga rod, siyaklatan ti agsobli. Adda kayat ko adamagan. May papanitihan niya, mamay na. Itinaabutak kada kayo kini Mama. Nakitak at inumpana ka. Ibagak man lang ang tipod na, ma'am. Amom, nauyong ni mamam. Iswa, kabutang amin. Adda dito asyenda. Anya? Dahil tipod no? No, di na kati pa nagsumbat ti trabahador na. Tongpa na. Kuno saan? Paputukan na, ma'am. Paltugan na? Huwag, ma'am. Paltugan na. Saan natirwad? Kabutang ni Senyora Anita, ma'am. Nauyong nga talaga. Naimbag pa'y akin ni Senyor. Kasta gayo. Ma'am, yula ko man masasaukan ko na dagitin bagakin ka. Ano ibagayo? Sigurado magsubli dito yan ko. Tong panak mo nun. Hindi kagdanag, Mang Igme. Saan ko nga idanan kan ko na dagitin bagang? Kat agyaman na kadagitaan na amakan ka. Itatawanan ni Manang Ella iti asyenda. Siya kung dagbalin akatalagyo. Anya te kinunam rin. Awanan ni Ella iti asyenda. Wan, Papa. Pimanawan. Anya, iyan niya aga po apimanaw. Diya ka mo, Papa. Basta nagpakada ni Nana Marsing ang pumanawan. Kat saanan nga agsublipay. Saan na nga imbaga no sa dino di papanan na? Anya. Agsidang awak nga rod, Papa. Gaputadyak mat amot ti rason no apay apimanaw. Basta tinadlaw ko kan na. Likliklikan na. Kasla di na kaya't nagsalita kami. Iti anya aga po. Kasla nga rod kaya't nakaliklikan. Di na kaya't akasalita. Iso ang mabainak pa yun nga umasidagan ko na. Anya? Awan mo tinagsubangan ni. Wano di minakinaawatan apanggapuan na kumaapumanaw. Kaputasyak di tao adi na kaya't tiriri. Ten oray naman ang Ella. Di naman kaya't tiriri. Wano gulo.
man nakaawat a tao. Nasingpad pa eh. Apay, papa. Adda ka di na kinayat kada kayo kin ni mama nga amo na? Taapay apin manaw? Musyak, ang kinawatan kami kanila. Inapod doon na siya tinang ibagang agsubli niya asyenda. Kat pinatgan nakmat. Napapaitan api manaw. Kahit saan pa nagpakada. Kung may sadak hirmat, timbagakan ko na asweldo na. Basta agsubli. At lalakit didakkel ang makagapo no apay apin manaw, papa. Anya kumaday ta, ang makagapo, iya. Dayta titakwadak, papa. Ta imposible mat apo manaw latan ni Manang Ella. Idin to tawan mat gayam palikot. Dakkel pa'y gayam timbagayong asweldo na. Ngam apay apin manaw pa'y laan. Iso nga at lalakit didakkel ang makagapo. Sarita taman, Bart. Apay api manaw ni Ella. Ada ka di inarabid jo ken kuana amadi. Awan, senyor. Imposible! Senyor, ibagak kada kayo tipudno. Ngam sana ko man na may raman iti apayo kini madam no bilang. Aniya. Imbagak kini Ella pumanaw langan. No di na kaya ti sumurot kanya. Gapo ta delikado ti biyag na. Tapay, delikado. Napudo ti dara ni Madam Kenkwana. Kat binilin nakpay amang patay kini Ella. Aniya. Jakayat na patayin ni Ella. Bueno, jakayat nga ipupok ije paraiso. Iso ngayon bagaklangan na pumanaw. Tamangan, no iti may sangal daw. Agbaligi ni Madam, amang ipapatay Kenkwana. Aniya. Pakawanan nak, senyor. Ngam nasaysayatan na pumanaw ni Ella. Ngam iti may santo abanghay. Ti awanan ba inga anita? Pangasyo, senyor. Sanda ko mga iraman, iti apayo kini Madam. May papan, iti da iti abanan. Imbagakan ka abdi mo pakibiyangan ni Ella. Nga madagay ang panggap mo abang pataykan ko na. Iso api manaw. Ambom atal-tal kaklaunay dayjay nga Ella ijasyenda. Ngam talaga apagpupudutam. Gapukin ko na. Kabilang nakpayon nga asawa mo. Napat patagday jay a babae nga miti siya. Gaputan na suhir ka. Nasakit day ito nga aramidam si Mana. Asino day jay nga elakan ka. Tay sakit mo launay. Babaeng ka di. Di mo amuti sasawam. Di ta ka matlagan. Awanan ka itibayin si Mona. Talaga anapat patagday jay nga elakan ka. Gamit siya nga asawa mo. Awanan ka itibayin, Bart. Apay akas jatim bagam kan ni Simon. Pakawanan na, Madam. Gaputa siya tigagura na, no jak agpod no. Idin to tabi na laagan ang idin, may papan kini Ella. Iso ngayon bagam masyak ti makagapo api manaw ni Ella? Akwa, Madam. Amom ka di akakura kagkapo iti daytang inaramit mo. Pakawanan da, Madam. Ngamjak amin kayat agumura ni Senyor. Maipit ang kata kayo. Rumba nga di mo impudno ka ni Simon ti amin. Ulit at yakid daw iti pamakawan niyo, Madam. Ha! Agpapada kayo amin. Jaklo kayo! Siyak mo ti madaksan. No jak ipudno kini Senyor. Ani Madam ti makagapo. No apepe mano ni Ella. Kat nasayatan tapi mano ni Ella. Gapot amangan. No agbaligi ni Madam amang ipapatay Kenkwana. Kas tagayang ti pakasaritaan ti ayan-ayat da si Rodrigo. Kan iti ina ni Victor, ma'am. Well, Ella, no idi kat naglidayak gaputa nagbabae ni Rodrigo. Inaklon ko na ita. Ngamjak amo ang nagbungagayam ti ayan-ayat da. Kat iso ni Victor, ma'am. Juan,
iso ni Victor. Nabayagan na di at tiyempo. Iso ang nabayagan alinipat ko ti pan nakapasakit ko. Aging gaadimteng ni Victor itibiyag. At naamuan mi nga iso ti anak day ti Maria Elena. Ang nagbalin iti ababonet ni. Kastagayam. Ngam sayang. Tanabayagan apin mo usay ni Maria Elena. Kat saan na napadakkel ti anak na. Dimakkel ka ni apong na akulas, ma'am. Ti amaday di ina ni Victor. Juan, kasta nga Rodel. Ngam ita, napatag kanyak ni Victor. Nalagaan tiriknak kan ko na. Impatag ko akas pudno ng anak ko. Ma'am? Nangro na pa'y idinaamuak anapayag kaya man anatay dinan. Simkan tila dingit ko para kan ko na. Kat impatag ko. Nasaya at ti panagpuspusong, Ma'am Carlota. Saan mo aginura ni Victor? Talaga asan. Tawan basol na kanya. Nga uray pa'y di na tinagbasol kanya. Nabayagan ang napakawan ko ni Maria Elena. Tagpatya, ano sa dinuman dayan na ita? Naragsak. Gaputad na kada kami ti anak na. Kat impatag ni unay. Wen, Ma'am. Tauray siya. Naragsakak para ka ni Victor. Kumusta pikadam diti mansyon, Mila? Nasaya at sir. Awan parikot ko dito eh. Kan nataltal na ti panunot ko. Kasamot ka na naragsaka. Nasaya at nga ron no kasta. Lord na parikot mo, di ka bumtang amang ipaga. Wen sir. Ay, wen gayam. No ipalubos yo, agtrabaho ak iji asyandayo. Tumulong ak iti talon. Anya? Ne, saan ah? At dagiti trabahador mi ijay. Saan arumbang amapan ka agtrabaho ijay? Kabailak sir. Kastamot ti trabaho iji asyenda alban. Ti tumulong iti talon, kan aminan at trabaho iti asyenda. Saanan, Ella? Dito'y kalatan mansyon. Tagkilin abanag ti tutulong mo katagiti babaunin dito'y. Saan anasken amapan ka pa ijay asyenda? Adda ibilin ko ka. Anya dayta, madam? Timbilin ko idikan ka. Saan mo aliklipatan? Iti kan ito ang makitam ni Ella. Patayo mo na. No di mo kabaulan nga ramidan. Ipaaramid mo kadagiti adda iti babaam. Wan, madam. Ta iti kan ito nga aramidot ti kasta. Ikan kanto iti dakkel agong ko na. Sige, madam. Di kang danag. Agtong palak iti bilin mo. Anya ni madam. Talaga adakkel tigura na ka ni Ila. Kasanuman nga men. Napimpintas ni Ila nga misaw. Tuan. Agimon nga ta ni madam. Iswa kagura na unay ni Ila. Dan may isa. Isakit la unay ni senyor na dyan nga Ila. Iso akagurgura ni madam. Dahil dati pudno, Tuan. Di pa lang amin maatake ni madam. Tangiwat mo. Di ka sumanaw. Ang mga nuad dagi pulong kan ka, manaksan ka pa. Oo, boss. May turid mo nga taapaltugan ni Ilano bilang tamakitam. Saan siguro niya? Yeah. Iswabay amon, ta siya kung timakamo. Siya kung timang paltugan ko na no makita. Sayang ma, tidak kelagong gunak. Anya? Wala! Abay, andaya pa kay ranodam kanila kitawan ma, polos adi ka na iranod kan ko na. Polos adi mo na agkan. Sumardan kan. Sige boss, sumardan ka kan. Di na kunaan namang paltog kini Ella, Tuan. Dahil di ka nito pinaltugan ni Ella. Si Kama ti paltugak. Di na agawan iti trabaho. Mawatang. Oo, boss. Sir, atoy.
kayo, Pay. Oh, agyaman na, Ella. Nakatugaw kayo diti paraangan ti mansion, sir. Isuan na panunot ko ti mangyag iti kapeyo. Nakatugaw kayo dito'y katrabiin, sir. Agpapaangin ag dito'y. Sir Rodrigo, at ako matiibag kada kayo, no, mabalin. Anya day ta? Amok gayem yun ni Senyor Simon. Wen, apay ka di? Kidawag ko ma, adi yung ibagbagakan ko na ti kaadak ti mansion nyo. Anya? Patgan nyo ko matikid daw ko, sir. Sige, no, day tati kalikagom mo. Iti niya aga po, adi mo kaya't amaamuan na ti kaadam dito eh. Sir. Ada ka di nagbasulam kadakwada? Awan na pulos ti nagbasulak kadakwada, sir. Napudno ak kadakwada nga agserbi. Bayat ti panagtrabaho kadakwada. Apay nga rod. Iti anya aga po, adi mo kayat amaamuan da nga daga dito mansion eh. Mabalin ka di amaamuak ti makagapo? Siyak ti taltalkan ni Senyor Simon iti asyendada. Siyak ti katalagda. Sipod pimusay day di mang ignas asigod a katalagda. Ket ita? Kaguranak ni Senyora Anita, gapu iti dayta. Tapay? Gapu taad-adda asyak ti talkan ni Senyor. Ket pulos adi natalkan ni Senyora Anita nga asawa na. Anya? Di natalkan ni Senyora Anita. Gapu ta nalaing mo't ngamin nga agkusit. Idinto ta siyak. Pulos ajak inaramid dayta. Ket ita, jak kayat amaamuan ni Senyor Simon ti kaadak dito'y ayan nyo. Gapot amangan no umay nakpilitan nga agsubli iti asyendada. Kasta ka di? Wan, Senyor. Kanayon ti di mi pagkinaawatan ka ni Senyora Anita. Gapot umay nakmatandangran iti asyenda. Ibabain nak iti kaadwan ti tao. Wenno trabahador da. Nagkalasan. Naragragsakak iti kaadak diti mansion nyo, Sir Rodrigo. Isa pang haasiyo, tapat ganyo tikid daw ko. Sige. Matungpal ti kayat mo, Ella. Diako ni bagbaga ito abanag kini Simon. Diyak laim pagarop. Nagalas gayam ti ugali day chay nga Anita. Day tatipod no, Senyor. But agyaman na kiti pan nakaawat yo. Wen, maawatan ka. Mala. Umunagtan dita mansyon. Naibayagtan dita parangan. Nalamukan. Inkamagtan maturog, Ella. Wan, Senyor. Kat agyaman akmanan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Oo. Oh, Papa! Naimbag nagsapam. Kastama, tiha. Nakaumay ka man, Papa? Di ka kadinapan iti munisipyo? San pa'y? Kayat ko asarong karam ti asyenda. Kastabot ta ni Jai Rancho. Kasta ka di, Papa? O sige, umay kayo. Kaya't kayo ama ka lang iti almusar. O sige, kinapudno na sa anak pa nagarmusar. No, kasta, umay kayo, Papa. Agarmusar tayo. Prito nga itlog, prito nga ikan ti sidenta, Papa. At damatan kinirog nga inapoy. Kastamatan iti kape. Mahimasi, ha. Kumusta mo't dito'y asyenda? Nasayang at, Papa. Papa, kaya't ko asya kunti mangimaton diti asyenda. Nang runa taawanan ni Manang Ella. No, niya. Talaga si ka. Ken, day dapat may sa makagapo ngay Maya. Tapno bilinin ka asikan tiga sukat ni Ella. At naman iti panagtalaki yung, Papa.
Ni Ella ti pagtaltal kaklaunay dito asyenda. Anya nga ro? No talaga di na kayat tagtrabaho dito eh. Papa. Iso apusgan ka iya. Sigan ti katalag dito asyenda. Ketulungan nakalaangan ni Egme. Agyaman na, Papa. Alah, agar mo sarta garudan. Kalbasan na, mapantay di kataltalunan. Takayat ko akasarita dagiti trabahador. Sige, Papa. Itatawanan ni Ella. Kayat ko ngay bagaan ni Rina nga anak ko ti agbalin akatalag nito asyenda. Nang runa, no may papan, iti panagkwenta. Kasama ito na kayat ko ngay bagaan ni Egme ti katulungan na. Kayat ko ngay baga, ngagkikinawatan kayo kumaamin. Iti kasta, nasaya at ti pagmanagan ti mula tayo. Kan nasaya at magtimaapit. Agyaman na. Nuada parikot yo, mapan kayo ka ni Rina. Nalawag ka di? Sapay kumata uray awanan ni Ella. Ituloy yung latta ti kinagagat yo. Agyaman na kada kayo amin. Ket ikarik. Ano nasaya to ti apit? Ket nawadwad ti mapaglakwan tayo. Ikang kayo amin iti bonus yo. Agyaman kami sindaw. Ikarime. Sayatan mi ti trabaho bay. Agyaman akmat. Naragsaka ka makangag ka na kita sungbat yo. Sige. Mabalin yung ti agsubli iti trabaho yo. Nagabiti ba ka diti rancho? Kitak ka rin abanan. Nagda maila ko amay sa abaka iti naligaw. Kano iti makalawas? Tumuday tayo. Nukas na nga ron. Apay pailaang atin mapog kayo iti politika. Magaputa kaya't ko ti agserbi iti umili. Papa, mabalong yung matagserbi iti umili. Nga uray saan kayo amayon? Iha, bayan naklatan. Tada ito itiragsak ko. Sa bagay, ngam agsidang awaklaan. Gaputabak nang kayo maten. Ngam apay pailaang asimrat kayo iti politika, Papa. Kasi tinakon-akon iha. Na ito itiragsak ko. Sa bagay. Da ito'y aransyo. Kukwam to da ito'y. Amin na kinabatnan ko. Kukwam to amin, iha. Papa. Amin adagaan ay pundar ko. Sikan to tiyagtawin. Parakan ka amin, iha. Malabit na daitan tayo kuraya ka. Hello. Nasaya at launay. Di kaya kapoy-kapoy. Tama nga, no at nabakaw na ka na kayo. Nasaya at. Oh, sige. Bye. Sana mabalin nga daba ka atiw kanya. Pasensya lang ang dagita at tao. Akayat natin makikompetensya kanyak, iti kinabaknang. Awan ti sabali ama ka atiw kanyak. Iti kinabaknang man, wano iti turay. Nga bakak matadan. Ala, irwaryo amin na kwartayo. Ako pag amin na kwartayo. Madam, nangabak ka manen. Kasano ngay? Ang mga numaabak mo't larjay inabak nyo. Iso ana say sayatan na rumwartan ito eh. Anya. Intan madam. Sana ba ni? Nangabak ka matan. Pasubot kayo mo. Pasensya kayon. Nga mapan kami kanon. O sige. Iton maminsan laangan. Sige Bart. Mapan ka. Abay ka madam. Magkalungkatan tiri daw ti kotse. Umunag kayon. Sige Bart. Madam! Dapkis lang iti abagak ti sugat ko, Bart. Kasano da itan, madam?
Asino tinang paltok kanya? Jak amuno asino, madam. Jak nakita tinang paltukan ka. Tayo di natamaan kan. Intare ka dagos dito ospital. Asino nga taday tangawanan bain? Oh, madam. At daw may pulis dito enta. Nalabit nga may dagdamag, may papan ni tinapasama. Chablo. Jak kasapulan day ta pulis. Alah, mapantan Bard. Awan magtan parikot. Tayo nagasandak magtan dito ospital. Antay tanti pulis, madam. Sige. Sangwak day ta pulis. Tapay, ay niyang amin tinaramid mo ta pinaltukan da ka. Jakam mo. Awan ang mo kabasol ko iti dayjay anang paltok kanyak no asino man. Apay nga rod, pinaltukan da ka. No asino man dayjay. Apay adi agparang kanyak tagsango kami. Apay akalabanan nak iti patalikod. May kadwa day tan nga dalang paltog kada kayo, ken ni Bart. Akuray ka. Amangan no jay lalaki iti adin nanog ni Bart tinang paltog kanya? Apay, masiguradom akasta. Wan, masigurado. Tapay ko apaltugan na ka. Gapot adin nanog ni Bart. Kuskusilapan nak ngamin iti day diagon daway. Day tati bagbagakan ka tanapudot launa iti ulom, Anita. Di mo amot agtepal. Kanya ka ita. Naibag tadamgis lang na ita. Kat, baybay am kadilak pa nakastoy tinagpanagak. Saan mo kadi apabirok ti kriminal? Agtigtignayan nagitipan nakabagitilintan. No sino man day tiyang tao. Talaga ang basa! Anya ti baso niyo ta pinaltugan da kayo. Awan iha. Nayaw awan labala tinakatama iti abaga. Anya? Wan iha. Kanadamat ng tutong marakakas. Iso adi ka agdanag kanyak. Mama, agpudno kayo kanya. Ibagayo no apay anapaltugan kayo. Kunak met anayaw awan laabala tinakadamkis iti abaga. Ada nagpipindal to. Kat siyak matan tinagdiswan ti bala. Mama, di ka panunot iti sabali iha. Basta ti makuna. Di nakpakadanagan. Ikaw tingnan iti dakas, babae. Kapot madaksan ka lang. Sana rumba nga may katday ta nakabarabat ditang iwat mo. Urayon talagan nga agtungpal dagiti dadakkel mo iti nagtulagan mi. Tapno palubusan dakan. Dakalagatad, ti pangsaka kan kadagiti dadakkel mo. Makibigay kami lang iti kinabaknang yo. Di kagdadag. Palubusan da kamot lang, Miss Beautiful. Basta agtungpal dagiti dadakkel mo iti tulagan mi. Ngam no agaramid da iti pakadaksan mi. Sika, ti umuna matay. Iso arumbang, agtungpal dagiti dadakkel mo iti tulagan. Tapno saan ka, amadaksan? Anya, kinidnap da ati anak ti kayo mo. O Diyos ko. Wen Carlota, ket dakkel agatad ti masapul a maited, tapno palubusan dan ti anak ti kayem ko. Agparparikot ita ni Donato agayem ko. Agdandanagan, ang mga nodakos ti naramid da iti anak na. Asino dagiti kidnapper? Asino pa ingay? No di dagiti dakos at tao. Kasano itaan? Ket ti dakos, mabuteng ti gayem ko nga gipulong iti pulis. Isuad din ang ipulong pay. Kasanon? Agtungpalatan iti kayat dagiti kidnapper. Basta saan dadang rante anak da. Sipot kayo, kakadwa. Itikan nito nga damadlaw yung attackers. Agkunay kayo. Oh, dahil iti may sa lalaki. Madlaw alumakayan. Kat adegam na abasit amaleta.
Kwarta siguro tilinaw na jay. Di kayo padlaw. Da jayan. Tumalangkyaw. Sige. Ing kayo ala ti basita malita nga imbiso na itirabaho ti Panson. Kasukat to'y anak lang. Agawaan tayo ti sumangat. Magagaran ako na makadano ni Jay Kuta. Baligid na ito ang pagnatayo. Gaputan na plano anay mag. Nagadon na ito ang kwarta. Adan pagbiag tayo iti mabayag. Estoy lang ti agbiag. Masapol ti sirib kan siglat. Sige, ikan kayo iti para kada kayo. Narigat mait, nuawan kong gunayo. Edin to tapada kayo mait, anag bambanog. Aniya, jablo kayo. Awan pa'y serbiyo. Kunakun kita na unaan ta kayo. Aniya, rebelde. Kasano ko mga rebelde? Awan ti rebelde dito San Isidro. Aniya. Awan kiti amuyo. Naunaan da kayo manan, salba kayo. Jablo kiti. Awan amuda. Oh, Papa. Ay, iti palikot. Asino tinakasalita yung iti telepono? Ada ka kayang dito mansyon niya. Wan, Papa. Kat nangag ko timbaga yung iti kinasarita yung iti telepono. Anya, mangag mo? Wan, Papa. Apay, asino ti kapuntot yo? Kan anya ginangag ko, a rebelde? Ha? Apay, Papa. Anya ti kayat asawan timbaga yo. Ana-unaan da kayo manan? Kuway. Ilaw-lawag yung man kanyak, Papa. Anya ti kayat asawan da ita? Di mo ikan iti sabali aka ipapadaan tinaybaga. Makapungtutak lang amin. Asino ti kapungtut yo? Dagiti abdo ti babak iti munisipyo. Nabuntog dang agungunay. Tinasaya ti agsublikan iti asyenda. Laglagi pa si Kaitan ti katalag ko ijay. Iso asaranas ka na panawam ti asyenda. Ala, agsublikan iti asyenda Ken no anyaman dagiti nangag mo itay, lipatan mo. Bunga lati pungtot ko dagiti adda iti baba. Sige, Papa. Inaklaan dagiti kasapulak agagarap iti mansyon. Kalpasan na, agsubli ak matlaan iti asyenda. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay palubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Naunaan da kami, senyor. At tagaya man ng kidnap iti anak da jabak nang. Aniya? Sino? Damag ko. Aglang-lang da rebelde. Kasta ti damag ko, kos. Salbag na kita tataw. Bueno, mangsiim kayo iti sa bali, Tiago. Anya ti kahit masawan, senyor. Ada pa sa bali abak nang. Katiso ti paliiwan niya. Gayem hunay takatao. Iso kabisado. Paknang. Ket sigurado ada kelak kwarta ti maala tayo ken kuana. Reglado, senyor. Papayaban na tayo amin ni Magnungad da dito'y kota. Mapan tayo kano iti kota da, itamit lang. Ano ka kami din tayo iti kota da? Adda kano ramrambak ang maangay dyan. Kasta ti ko na, timbaon na ngayon may dito itay. Ramrambak? Kat, kasama nga rin? Mapan tayo? Wen, patgak da itang awis da. Mapan tayo. Agbati aklangan mang ansong. Siya kung tagbantay diti kota. Di mo kaya ti umay? Saan? Alam, da kami lang arodon kinilando ti mapan. Marigat me, no paayan ni damag no.
Isama pan kami Lando. Lando, si Kaman ti kasarita. May papanitan niya. May papal kinanso. Anya ka diya talaga ti plano yo. Agnaid kayo latan, iti ko tayo. Kasano kayong agbyag? No di kayo matagtignay. Nairwam kami itinuan niya laditan nga adda maipaunag niya taraon. Adda matin mulmulam niya pagapitan niya. Apay, umdas ka di dayta. Adda kwa tangay gami. Ket inutom niya gatgatang iti masapsapol niya. Adda kwar tayo? Mano? Ha? Dosimurot kayo kumakada kami. Inakalmat, tinabingay yo. Sana balin, Magno. Ala, adda ka na kayo dayta. Nuti kayat yo. Kat saksak luten yo latan, tidakulap yo. Makamu kayo. Kami bagam kinyansong. Anawaya kayo lata, tumipon kada kami diti kutami. Agur-uray kami lata kada kayo, Lando. Sige. Ibagak to dayta ka ni Mang Ansong. Madama ti panaginom ni Ansong. Kakadua na dagiti kakadua di kuta. Isu si kalangin ti pangibagak kadagito ay Lando. Nawaya kayo lata, amakikapeng kada kami. Nagbiyahin ti pamilya ti gayem ko. Napanda ni J. Manila. Iti ayam ti kapsat na. Anyamatan, naimbaglaangan ta saan din ang rantibalasang nga anak ti gayam mo. Uwan niya ron. Talaga adumakdakasan ti San Isidro. Sino kano tinang kidnap iti anak ti gayam mo, Rodrigo? Maatap kano, aripelde. Ha? Rebelde? Rebelde? Apay, adda ka di rebelde dito'y San Isidro? Rebelde? Daami nga tati akin aramin. Uri sa dino adiso no lugar. At dalata na inayo na daga sa tattao, Carlota. Anyamatan. Apay ngay, nagkapuan da kita rebelde. Tao may daagaramid iti kinadakas dito'y San Isidro. Saan dan yung pagkaamu iti pulisya? Gapunta pinangtaan da tibiyagda. Ano agi pulong da? Mapapatay da amin na sa nga pamilya. Awan amok dagiti pulis. Saan da amatiliw ti tao anang paltog kanya? Awan mat ngamin nakakita, madam. Dagmalkit di dagita a pulis. Awan amuda. Madam, saan mo tanalaka ti basta mang tiliwlatan iti tao? Salbag. Sino nga taday at tao? Patsyak nga isumat lang dayjay tay damo anang paltog kadata. Kat naimbag ta saan taan na puntaan. Nalabig nga iso, madam. Ngam tirigat na. Saan tamat nga mo no asino dayjay at tao? Sana mabalin daytoy. Iti kanito ang maduktalak ti kinasya sino na. Iraman ko abalsan ti pamilya na. Adlawa day ti ranchoyo, Sir Rodrigo. Nalawlawang ang tirancho da Senyor Simon. Kasta ka di? Wen, Senyor. Kat, ti asyenda, kukuhayo amin, sir? Wen, Ella. Talaga atagak ti asyenda. Tawid ko kadagiti tadakil ko. Adayo nga rod abakbak nang kayo angam ni Senyor Simon. Oh, kanayon ti panangikumparam kanya kini amigo Simon. Jak maliklikan, sir. Ngamin, talaga amot analawlawat ti rancho kan ti asyendayo ngam isuda. Kasta? Dahito rancho yo, kat talaga ako kayo. Kastamot din iti daga ama sakupan nyo, wano ti asyendayo. Kasla, abda kayat mo asawan iti dayta. Apay,
Saan ka di apod no ako kuha ni Simon Alban ti asyenda na? Ha? Kwa na, sir. Kasla ada ngamin kahit mo asawan ni tinay pagamitay. Kasla ibagbagam asaan ako kuha ni Simon ti asyenda na. Kwa. Awan ti kayat ko asawan iti na ibagak kada kayo, sir. Kasta? Malala. Pumanaw tan di tirancho. Mapantay di asyenda. Sige, sir. Talaga analawa ti masakupan ni Sir Rodrigo. Nalaw-lawa ngam tinaga ang masakupan ni Senyor Simon. Ni Sir Rodrigo ti talaga abagnang. Igaputa talaga ako kwada ti dagada. Idinto ta ni Senyor Simon. Inag-agaw da ti dadto maapasat ti dagada. Adda dagiti na iblis abiyag. Tapnula ang matagikwada ti dagada. Nga isutiin nayon na iti masakupan na adaga. Gamrudda. Agunda. Ela. Umaikan. Sarungkaran ta da mamatyo ken inaon na. Musta kayo na mamatyo? Inaon na. Nasaya at sir. Napiksa kami pailaan. Ado pailaan ti maitulong mi dito asyenda. Ado pailaan tambak ti maparaspasan may. Saan kayo matapagtrabaho nama? Huray pay. Ngam agsakit nga minti bagbagik no awan aramidak. Iswa bay andak latan agtrabaho sir. Mala. Adda kayo day tama. Asino day tabalasa nga kaduam sir. Uwan gayam. Ayam amok kada kayo ni Ela. Kabarbaro akaduami iji mansyon. Ay, kasta gayam. Naimbag nga oras mo, balasang kao. Kastamet, ama. Ela, isuda ti nagbalin idi arangtay. Tapno agsabat ti dalan mi kini Victor. No, saan agapo kadakwada? Jak kumanam-am mo ni Victor. Kasta ka di? No kasta. Da kayo tay na istorya kanak idi ni Victor. Anang tulong kan kwa na. Awan, balasang ko. Da kami. Agyaman kami unay kada kayo, ama. Ina. Da kayo tinaramat ti Diyos. Tapno agbyag pay ni Victor. Kat agsabat ti dalan da kami Sir Rodrigo. Pudno dayta. Da kami tinagbalin arang tayda. Tapno agtumpong ti dalan da nga agama. Kumusta ti idadarayo iti parambak da mga magno, Lando? Agpilit mo ng magno ako mapuntahon kadakwada. Kapno kayo napigpig sa tipwersa tayo. Kahit ano ti ko lang naman aksa? Saan nga ito tinangibagan na? Ulikat siya. Ay, diyak nakasarita. Dapat na kainom. Nasyak, pananungak ti ko na idi ni Mang Ansong. Oray saan tayo na makikapang kadakwada. Gaputa sa bali da. Sa bali di aramid da. Sa bali mat kada kayo. Da kayo. May sa ti motibo tayo. Timang balas iti nakabasol kada tayo. Idinto ta isoda. Di tayo amo. No anya ti gapuna nagbalinda rebelde. Nasingpot damat kada tayo. Di tayo mo lang, Lando. Amangan no adda kayat da kada tayo. Iso ana singpat da. Sa bagay? Iso ano siya ti masurot. Agtalinag tayo dito kota. Kat saan tayo ang makikapang kadakwan. Kumusta kayong mama? Tisugat nyo. Kumustan? Nasaya at matan iha. Natino ka din tinangpaltog kada kayo? Saan pa'y? Tadagmol matdag iti pulis. Di kayo agsalita iti kasta mama. Aramidan damat siguro ti kabaalanda. Tapno matilino asino manday tiyay anang paltog kada kayo. Aging gaita.
Awan pa'y damag kunoan niya tinagbanagan ti panagimbistigada. Mama, amangan mat nagdabasol yung iti day ang tao. Kayat na kayo abalsan. Ta sino kumaday ta tao? Awan ti amok agumurgura kanya. No di ni Ella. Anya? Ni Manang Ella? Kaya't yung asawan, iso ti atapon nyo anang paltog kada kayo? Iso ti maysa nga atapa. Maiturad na nga tanga aramidan ti kasta, Mama. Talaga ama iturad na. Di mo amo ti ugali na. Naturad day chay a babae. Iti anya aga po nga aramidan na ti kasta kada kayo, Mama. Amangan mat nadakkel ti basol yu kan kwa na. Ta imposible apaltugan na kayo no awan mat ti dakkel arason. Awan basol ko kan kwa na. Ngam kiti. Talaga at tangsip day chay. Kinapudno na. Kaya't natagikwaan ti asyenda. Iso nga oray pimanawan iti asyenda. Nagsublimanan. Tatalaga aday tatimotibo na. Mama. Katimati. Kanunungan day tani papam. Ngamin, isulak tatitalkan na. At adapay atalkan na day jay ababay. Ngam iti siyak nga asawa na. Anya? Kinapudno na. Kaya't nakapatayan ni Ella. Idi pa'y laan, iha. Limod nga gunggunay amang isiksikat iti biyag ko. Ngam saan lata nga agbaliki. Anya? Oh, Mamrina! Umay ka, Mang-Igme. Agtugaw ta iti tugaw an aramid iti kawayan iti sirok day tadakila kayo. Agtugaw ka dita. Adda kayot ko adamagan kan ka. Sige, Mamrina. Sige, agtugaw ka, Mang-Igme. Ma'am. May papangkin ni Manang Ella ti damagan kan ka, Mang-Igme. Anya ka di at talaga ti ugali na. Ugali na? Mabalin ka di nga ibagam dagiti na obserbaram kan kwa na? Ha? Wano ti talaga nga ugali na? Ni ila, kit nasingpot a babay. Napasnog iti trabaho na, ma'am. Iris respeto may at trabahador. Gaputa isukit, katalot ditoy. Nasingpot Saan akas ka ni mamam nauyaw? Ha? Pasensya ka na, ma'am. Imbagak lang ti pudno. Sige lang, Mang-Igme. Ni ila, kit awan ti kapapa na. Napudno nga sirbi ka dagiti amo na. Kasta ka di. Kabalik kag itimbag pa ni mama may papangkan kwa. Managtulong tayo ani ila, ma'am. Aday di tinulungan na. Isoda ame kan Victor. Ha? Victor? O ma'am, ni Victor. Intuloy na pinagadal ni Victor. Di timusay ni Mang Ignas. Sigot akatalag dito asyenda. Ay so di ti pakipagnanadan ni Victor. Kalpasan na? Ket saan mo't idya binaybayan ni ila ni Victor. Doon ka dapay kit din ni ame. Hindi ko nagpukaw ni Victor. Nagpukaw? O ma'am, nagpukaw. Ket sinapsapol may. Ay, kastao na yadanag ni ila. Sinangsangitan nati panagpukaw ni Victor. Nga amangan no, adadaka siya napasamakin ko na. Victor, kanagnagan ni Victor, akaayan-ayan. Manong aldaw, sinapsapol na, ingim saan niya nasarakan. Kahit, anya tinapasamakan ko na. Kwa, ay si Bibiyag gaya, ma'am. Ang sabalin ang lugar kaya na. Anya? Basta mo tinako na idi ni Ella. Kipagin kaya ta. Di ako nakikita ni Victor. Mama, adon at trabahador tinakasaritak may papangkin ni Manang Ella. Kat may sa tisauda. Anya dayta? Nasingpat at tao ni Manang Ella. Nga isumit ti amok dayta. Ngam no apay adakas iti imatang yu. Anya? Nga agpapangkin ni Papa. Katal ka na launay may papan iti asyenda.
Da kayo kat kagurgura yo. Saan ko akagura? Ngam ibagbagak laang tipod no akin at tao na. Da kayo lang ti mga bagbaga adakas ni Manang Ela, mama. Iso amabalin ada kayo tinagbidot. Didot ti panang ipapanyo kan ko na. Iso akagura yo launay. Kadyak pa dyan dagiti pamadakas yo kan ko na. Gapot na awan makitak na ebidensya. Pasig ana saya at dagiti bagbaga ti tao kan ko na. Anya? Kat siguro, no apay anapaltugan kayo. Baso lumatlaang. Iso adiyo pabasolan ni Manang Ela gapo iti dayta. Anya? Kan maysa, awan ebidensya yung nga iso ti akin nakam iti pan nakapaltugyo. Rina. Nalabit nga dalimat amang gurgura kada kayo. Wano adda tao asinaktan nyo. Kat iso tinangpaltog kada kayo. Anya? Siyak pa yung tidakas iti imatang mo. Kat nasayaat para kan ni Ela? Gapot na awan makitang adakas nga aramid ni Manang Ela, mama. Nasimpat a tao. Kan di na kayat tigulo. Di na kalabanan, Rina. Siyak ti inam. Ngarot. Siyak ti kanunungam. Saan kayo akanunungan? Nadakas mat ti aramid yo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Victor! Urayan na! Urayan na! Ano na dyan? Tagainap lagayam. Ni Victor. At dakampay idi-ijay turot asigod apapapanan ni. Or-orayan na ka no. Kaslapod no. Kaslag parparik na kanyak nga abday jay. Kat or-orayan na ka. Nasipnat pa ilangan na. Kat naimas titurog dagiti dua akakadwak iti kalabawa. Victor, kaya't kaalipatan. Ngam apay ang makikita ka mat iti tagainap ko. Apay. Ni Ami, sige na katakter iti karangan iti kalapawga babae. Sige man. Ay kainit sakit de. Sa bagay, nagmapiin kita. Naimbag nagsapa man. Lando, naimbag nagsapan. Agpapainit ka? Wen, makaedad iti salon at iinit iti kastoy nagsapa. Sige, batang agpainit. Pagtugaw ka man, kilay tanay ranta pagtugawan. Tuna. Lando, kaya't ko ti sumalog ita. Anya? Sumalog ka manan? Papay? Kaya't ko ti mapan iti turod. Papay? Kaya't ko ang makita ni Victor. Nakitak iti tagtakainap ko. Or-orayan na kanyo. Agar parit na kanya or-orayan na. Anya? Tagtagainap la dahi ta. Imposible mat nga dahi ta ijay turod. Kaya't ko lata ti sumalog Lando. Kuyugan na ko ma. Sige, alaman lang eh. Anong magpakadata ka namang ansong? No di na ta palubusan. Aglibastan. May kaniwas dahi tayo tilintag tayo ditoy. No ada papanan tayo. Rumbang agpakada tayo kan kuana. Ada uro tayo. Sige. Agpakada ta. Barang palubusan na ta. Bart, mauman sakit di dagiti customer. Kadagiti babae, diti paraiso. Anya ro ti aramidan tayo, madam? Inkayag kalap iti dagduma a babae. Matumpal, madam. Inkay ija asyenda.
Inkay mga ayo iti babae ijaya. Pilyen nyo, dagiti maikari. Matumpal, madam. Makadlawak kada kayo adwa. Kanayon ti panagpakadayo asumalog ah. Mang Ansong, mabiit kami lang kanilando. Adala kayat ka makita. Kalpasan dayta. Agsubli kami matlang adakos. Sigurado kayo? Uwan, Mang Ansong. Agtalag ka kada kayo. Sige, palubusan kayo. Ngam di kaya gar-aramid iti may kaniwas. Apakaisagmakan ti grupo. Uwan, Mang Ansong. Laglagi pa nyo ni dayta. Agyanan kami ti danom analamis, Ma'am Rina. Anya ti katkatawan? Anya itayan tinagan mo? Tungan tinagan na. Nagayas anagan. Tay pudno anagan mo. Isa ti kayat ko ayawag kan ka. Rene, ma'am. Rene, ti pudno anagan ka. Nagpintas tinagan mo, Rene. Ngam apay atong anti awag dakan ka? Nakairwa man damatan, ma'am. Awag ganyam? Anya ti masapol yo diti asyenda? Umay kami agsapol. Umay kami agpasyar, ma'am. Kasda? Anya ti pasyaran nyo? Ti kapagayan, wano iti kaprutasan. Dagiti babae. Ayun, madam. Tungan, sumakan. Di ka nagsasaw. Sige. Agpasyar kayo lata, wan gayam. Dito kayo kadi amangal daw? Iba kayo lang, tapno makaisagana ni Nana Marsing. Sana, ma'am. Agsubli kaming tulangan ni Jamanson. Iso di kay agtaktakan. Andatan dito ituro, Dani. Awan ni Victor ditoy. Akas nakitak iti tagtagainap ko iti rabi. Orayan nak kano. Ami, tagtagainap lang tinakitam. Buong alaki pa ng pampanunot mo ka ni Victor. Lando. Lopay kasta? Dito itapay lang nga. Anya nga mo ta. Napudnumot kid din nga umay ni Victor. Lando. Numay sana soldado. Di adda nga ron itagon daw iti diso. Wenno lugar na kay destinuan na kasoldado. Lando. Lopay kasta? Kasi tinakon-akon. Agyan tapay lang dito iti subag mamanong nga oras. Anya tiyan mo ta. Amangan numay. Pasensya ka na. Mabainakan ka, Lando. Pagbainan ko, ma. Ngamin ka. Nairamraman kan anabambanno nga imay ditoy. Gapo kanya. Binambannog ko lati bagbagik. Kat nairaman ka. Awanan niya man nami. Adak lata tumulong kan ka. Agyaman na. Ala, pumanaw tam diti turot. Awan ti maganab ta ditoy. Sigurado ka? Wan Lando. Ngam sakbay nga agsubli ta ijikuta. Inta pa'y sarungkaran ti tanam datatang kananin ko. Napantali ti kalkalapaw dagiti trabahador, boss. Ang imangon mo tinakita ta na pintas. Ungarod. Saan ta matama kay ayaw? At ang agpaisog tawon iti 19. Ang nagningisip da. Ala, ituloy na tiyag sapol, tungan. Iti dahi dyan ang banda ti papananta, tungan. Padasan ta tiyag sapol dita. Anya ti amuta. Abangan mo at damot masapulan ta. Wabas. Masapol nga damay sangpet tayo di paraiso. Iti kasta. Saan na pangaungtan ni madam? Medyo kita bakit? Ay talagbubukaw tiyan muna. Di pa'y lakat maatake. Sumardan ka, tungan. Boss. Agdamag taman ka lagi tamasabat ta. Sige. Sigandag taman. Barang nga damuda magbalasan. Hopsa. Ay, hindi kaya dwa. Nadagadian mo yung abalasa nga napintas. Na. Agwing-iwing ka lang si Kalakay. Apay, umal kayo.
Salbag kayo. Apay abi kagsaw. Kaya't yun sa mati madisnog. Mabitlang. Bakit tilangam? Ngam saan abakat ti boses mo? Ikatan ti belo, apang linglingid mo iti rupam. Kasanon da ito eh? Sa akong ti mga ikat. Ha? Kasla. Di ka risabong. Alalya! Umatang katawan. Wan. Sak. Ni Ami. Ti babae nga Indra raman niya. Ti babae at tinataran niyo pinasakbayan na. Isang nagbayad kayo. Palupusan ka kami. Iba't anak ka. Di ka garaw. Tungan. Salta ka. Ipanta na ito'y ababay ijay paraiso. Wan boss. Isa kay mo niti kabalyong ni Karisabong. Ganda ito'y matlalaki. Paltuga kon. Patay kon. Saan? Demonyo kayo! Amihan, isa kaya ti kamalyok. Di ka nagreklamo. Kundi ka nalaw. Tamangan mo mapaltugan ka. Matay kaitan. Panawan kan. Ket makamun dagiti ayop amangkan iti bangkay mo. Kabalyo, mabantan. Ya. Ay na! Kasi maday ito'y pinaltugan na yan di munyaw! Turugan ka! Ipan kayo ospital! Ang gayabat iti makatulog ka niya! Ipan kayo ospital! Sige, kumunag ka na. Di kang tignay tigdagas. Tanog kibatang ka. Paltugan ka. Aglayon ka ni di paraiso kabalyo. Isubli ka ni ti kwadra. Tama pa nag iti paraiso. Ya! Sigurado. Anday na ni Karisabong. Kailiw ko. Ya! Wala siya! Umasigat ka dito ay! Mas! Bantayan dito kadwa ka babae. Tenglaman ang bag tapno saan na makalipas. Boss! Babae, bumabakan. Anya dito adisto. Tsak kalap nito ay! Napintas ti trabaho dito ay. Sigurado nga agragsak ka. Anya? Linglingayam lang dagiti kostumar na umay. Anya? Katpatsak, kayat mong tumot lang ti trabaho. Boss Bart. Siya kung ti mangipan iti bakante asilid. Sige, tungan. Makamukan iti da ito ya babae. Itulot mo niti silid na. Kat itid mo dagiti pagpalasan na. Areglado, boss. Areglado. Apay ka namang igni? Apay ngagsapsapol dabay iti babbalasang? Ay, diya ka mo, ma'am. Mawansanot kaya yun, nasa pulan da. Iso api manaw damot lang. Ni, apay nito. Iti ang niaga po a babbalasang ti sapsapulan da? Diya ka mo, ma'am. Day tagayang tiga po na ngay may daditi asyenda itay agsapa. Apay adiday baga kanya? Ha? Ay, kunak na mo yun, ma'am. Apay nito. Pangusaranday ti babbalasang? Apay ngagsapsapol da? Anya da ito ibagbagat it pagiwarnak? Nasarak ti bangko ijay kabisera. Ay, anyan? Hello? Ma'am, nakatakdarak, tanakitak da ito apagiwarnak. Iso binasak. Ang ituloy ko matlaang ti agpunas, ma'am.
Sige lang, Ella. Ano day tabas-basam apagiwarna? Kabarbaro ka di day ta? Ay, saan mo't gayam, ma'am? Ay, aga, samot day to'y. Sinirak da gayam iditibang ko, di kabisera. Wan, kasta tinapasama. Sino dagiti nang sirak? Natural adagiti dakas at tao. Daami. Isuda nga ta, akin kapuanan? Ala, ituloy mo lang taday aramidam tainak iti silet ni. Ay, sige ma'am. Amangan no dagiti rebelde ti akin gapuanan. Amangan no daami. Diyos ko. Sapay ko mata saan. Sapay ko ma. Dito'y dagbalin asilid mo, karisabong. Anya da ito ya silid? Silid Apingin panak ito'y. Gaputa na ito'y dagbalin asilid mo. Kat agragsak ka dito'y. Anya di kayat mo asawan? Paragsakan na kadag iti lalaki a customer iti na iti apasdag. Anya? Gansak baya magaraw na kati sa balay. Nasken nga agumak paiken ka. Anya? Tinupraan na ka. Bastos ka. Sikat ti bastos. Tinan niyo. Agbayad ka iti inaramid mo kanya. Tanya ti maramid na maper. Saan ka medlangag bayag diti rabaw tinaga. Napatayin ka to. Anya? Kalpasan ama umaan da kanto dagiti lalaki. Patayin kanto matan. Anya? Ngamno ita. Kukuha ka pa lang. Ala, tingkag digas. Daban nyo dahito asilid. Kan adamat ang pagsukatam itirabaw dahito akama. Ala, ingkag digosan tagpelas ka. May bagay kan kadayta nakiting. Kan naingpis asyutan. Kan tiyakin nga to akawas mo. Nakiting matlang. Sakit naging pis. Magustuha ka. Demonyo! No di ka pa'y lagaraw paltukan kan. Patayin naklangan, demonyo ka! Di mo asotan tipong tot ko ame. Ala, ingkag digos. No di mo kayat asyak, timang digos kan ka. Jak kayat! No kasta, siyak timang digos kan ka, kat pelasan ka. Oh my God! Sige! Atong palat iti kayat mo! Di nakiguyod! Ang tungpal ka maglagayam ng agin didi kapailan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya karamda ka. Sana ka makaliwas dito eh. Nagbasit ti tawa da ito'y aban nyo. Direhas pa'y. Sementado ti diding na. Kadyak makaliwas. Anya nga tati aramidag. Salbag. Nagpayagan ti salbag ang babae. Anya nga tati ang aramidan na ditaban nyo. Tanakapaypayag. Hindi na magagaran akon. Siyak man lang ang timapanitiayan na. Ilokat ko, timpan nyo. Sana may lukat? Inlak na. Hay, Ami! Tumwar ka didan. Tanusan paltukan kan. Ami! Bilagan ka. Paisa! Dua! Apay adi ka ba't nagpalas? Di ka pa'y nagdigos? Jak kayat! Kasta gaya ma. Umay ka. Iguyod ka tagigosan ka.
Bigusan ka at kukuhakan. Mami. Di na ka! Upadyak lupa! Kinagat na. Anday ko tikakya ko, anday. Anday. Kinugtaran na ko. Paltugan ka no, di ka sumardan. Nakapatulong to'y paltok ko kan ka. Tangsit ka. Sana ama-ama. Nagbayagan nitong iti Seled. Anang ituludan na iti dayjay ang babae. Kawanan, boss! Tumay tayo ka, nitiragsak na! Mabitlayan ta surod eh. Disturban lang, boss! May amda. Bay akla, iti aramidin na. Tayo mo na. Ay na. Agawag ti paltok na. Itan... Nakapaturong kan ka ti paltok na. Jak bombing amang kalbit iti dahi ti apaltok. No di nakparwaran iti dahi ti asalit. Sige. Ingkay lukat ti daw. Kat paglibasan nak dito niya. Maysa! Diya! Iti maikatlong at di ka may lagkarawa. Talaga akalbit ako na. Tayo! Pabitlag. Sige, magnaka. Ingkay lukat ti daw. Di ka kuti kontra kanya. Taday talamang kalbit iti paltog taramida ka. Sigurado amatay ko. Pangan! Bas! Ami! Pamagan ka! Ipatanday tapal to. Iti ka nito akalbitan pa day ka. Paltog at day ta sarap. Ipatang ka di day tapal to, buwan saan. No di ka itong pal. Matay ka. Ipurwak mo day tapal to. Salbag ka, babae. Kakaba! Bas! Bos! Ipupok yun na ito, babae. Pantayan nyo ang imbay! Talpasan, pat nakatanin mo, baraw. Sigurado, hindi mo pa ikapagilan ti bagay. Nagsakit ti abagat, tata. Inikat dati, bala iti abagam. Nagsakit. Agyan na nakiti pa ng tulong nyo kanyak. Agsubadak to kada kayo. Saanan, baraw. Naragsaka ka nakatulong iti pada ka tao. Pet ko ti sumurot kada kayo, tata. Kat no mabalin. Iti balayo ti pagpaimbagak. Mala, dakin ka, baraw. Awan parikot iti dayta. Basta, nalaing dayjay at Tiago. Juan, Simon. Nasiglat, di mo lang amo. Sige, isungarod ti baon mo. Agayat, iti kakadwa na. Mabalin nga iti grupo na matlayan. Ngamnas kan nga danto mat bingay ko. Natural. Ako reka. Sigurado ka kadi iti aramidam. Apay kit din, asaan? May turad mo. Idin to tagayam mo day chay at tao. Anya kumano gayem ko. No kaskasano, riniw-riw a kwarta, ti maalatakan kwa na. Basta agbaligid at Tiago, abang seret itin palayta. Well, madam, may mayat man nila. Adote, kwarta. Natural. Basta agbaliki kayo. Una, madam. Rumwarta ita, Tiago. Siya kung tag-drive iti kotse. Dayjay iti paglugadan ta. Kampay iti. Lumabas ta iti batog ti mansyon na sarkanyo. Tapno laang makita ma. Kan maadal mo, no kasano kayo ang makastra. Sige, madam. Sana parikot tayo ta. Nalahingag iti kakastabanan. Agtalag kayo kanyak, madam. Madam, saan tayong gamatin dito?
Kat medyo adayo pa lang ti mansyon na makikita. Manipod dito ayan ta. Sige, rumwar ka diti kotse. Kat agin lalabas kay ti batog dayjay ang mansyon. Paliiwam. Kat kitaam, wano adalam no kasanunto amastrakyo dayta ang mansyon. Nagngato ti gate kan ti pader, madam. No nalaing kayo, kabailan nyo asarkan dayta ang mansyon. Magnaak, tamapanak ita si ti mansyon. No ang paligi kami to, iti misyon mi dito. Dakkel a kwarta, di may paima kata kami. Antay ta. Kakon ita si day. Nangato ti gate ti mansyon. At nangilukat iti gate. Nakaigam iti walis. Kasla ni Nela. Ay, wan, isaw. Sana ka nagpidot. Imposible. Apay nga dalita. Natariyaw na ko. Dajay, inumunagan. Insira na matlaan tigay. Inak-alaan ti largabistan ni Sir Rodrigo anak kabitin iti didi. Kasabalit agparparit na kanyak iti lalaki. Nga adda iti asidag ti gate to'y mansyon. Iti damo apa ng talyaw ko iti dayjay ang lalaki. Kasla mairopaak. Kasla nakitkitak iti mansyon da Senyor Simon. Wen, kasla may sa apasurot na. At dayta, makitak ti lalaki. Naglawag ang makitak ti garaw na. Babaan dayto'y alargabista. Dayjay, nakatakdar pa lang itiigid ti kalsada. Kat, at dagayam kotse iti saan unay nga adayo iti ayan na. Nangisit a kotse. At dagayam tao iti abay ti kotse. Dayjay, naglawag ang makitak. Babae. Kasla ni Senyora Anita. Apay na ta, paliiwak idaan na imbag. Ang muda nga ta adito'y ti ayan ko. Kat siyak ti gagarada. Nangato apasat to'y ayan ko. Kat manipod dito'y ayan ko. Naglawag ang makitak ida babaan to'y largabista. Saan dakmat ang makita dito'y? Tita mo apalpaliiwak ida. O anya Tiago, nakita mo no kasano ang masarkyo ti mansyon. Wen, madam. Kapangalan mi deta. Nasaya. Nalakalaang, madam. Nang runa tawan mo't gayam ti gwardiya ti dayjay a mansyon. Baknang ti agindag iti dayta a mansyon na. Iso ano agbaligi kayo. Umado ti kwarta tayo. Lagi di, madam. Hala, pumanaw tan ditoy. Wen, madam. Pimanang tan. Apay nga ta. Iti anya agapo nga at dada ditoy. Maawatak nga in may dalaang nagpaliyo. Kat ni pa'y Senyora Anita ti kadwa dayjay apasurot da. Ti awanan bain a Senyora Anita. Aging gadito'y kat sursurutan nak. Nasken asaganaak daytoy. Amangan no adda panggap da sa bali.
amangan no na amwanda adito yan mansyon da Sir Rodrigo ti pagnanagdak. Kat umaydak dukotan dito eh. Kalpasan na. Papayundak. Simon, adda ibagakad ka. Apay, anyat ibagam, tadi magas kapay dito yung munisipyo. Among kadi, kinuyog ko ni Tiago. Kat napan kami nagpaliiw iti mansyon. Ha? Kaliwat mo. Alam, lumuar kan dito opisina ka nita. Anya? Saan na dito iti pagsaritaan ta? Agawid kan iti mansyon. Ella, nagkapo kay tayo dita aki. Kan igam mo tilar kapista. Apay, anya ti tineleskopam. Kwa ma'am. Kaya't ko labuyan ti aglawlaw ti mansyon. Nagpintas gayam. Nagado akay kayo. Kan nagado at tumatayab nga agdapat kadagiti sangsanga. Wanela, pag nagayta. No kayat mo, rumor kalata. Katagpasyar ka. Saan ko ba't nga iparit? Wen madam, kat agyaman nak. Mabaling ka di nga usaraklata to'y larga bista? Una, kukwa mo, Ella. Ha? Ay, agyaman nak, ma'am. Kwa, adda ko maisingasing ko kada kayo. Anya dayta? Nasaysaya at saan no mangala kayo iti gwardya nga agbantay dito mansyon? Anya? Gwardya? Wen, ma'am. Nasaysaya at no adda gwardya dito mansyon. Anya? Apay, nabayagan nga awan gwardya mi, Ella. Kat awan mo tidakas anapaspasamak kada kami. Iso asaanan anaskal. Ma'am, nagadun ti kinadakas ang mapaspasamak dito San Isidro. Adda dagiti madamdamag ababak nang asir-sir kanda ti babalay da. Kat patayin da pa ida. Ha? Dahita ti pagamkak, ma'am. Iso nga insingasing ko ti gwardya to'y mansyon nyo. Agoy ka, Ella. Adda ka dinakita matao ti tarwan? Babaan day talarga bista? Ha? Ay, kwa? Ay, awan, ma'am. Ang nalagip ko laang. Nga, amangan no adamot kit di agpanggap iti dakas diti mansyon nyo. Gaputabak nang kayo. Sige. Saan mo't kit di adakas day taasingasing mo, Ella? Bayam, agsarita kami kini Rodrigo. Pagsaritaan mi day tangay baka. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Rabiin. Ngam, jak makatulog. Pampanunutak tayo nakitak iti aldaw. Ni Doña Anita, kan timay sa apasurot da. Agpalpaliw da itirwar. Anya nga tati pampanunutan da nga aramidan. Adda nga tadakas sa panggap da. Sapay ko ba? Tapat ganda Ma'am Carlota ti singasing ko. Narigatan. Ang mga lupod no ti atap ko. Ana amwanda adito yakon nga agnanaad. Kat ipapatay nak day dya adon niya Anita. Nagdakas sa talaga ti ugali na. Ngamampok. Saan nga agnanayon ti kinaturay na? Agpulon tumatlaan. Agnagadak kumapay na dito'y balayo. Ikaray, agsubanak to kada kayo. Wen, barok! Di ka danag, tawan parikaw, titi panagnaid mo dito'y balay ko. Sana balik ka sisak mitla dito'y. Tawan mo't asawa ken anak ko. Kasta ka di tata? Ayan da. Talaga sa anak ka ng asawa, barok. Kasta gayam tata? Am mo, kay nang paltungkin ka.
Pasurot day jay ti mayor. Ano na ti atraso yaw kadakwadak baraw. Biktima kami lang, tata. Baraw. Tata, agpapigsa ko man dito'y balayo. Awan nga minti sa bali, papanak. Nuwain baraw, mawatan ka. Di ka danag. Agyaman na po na, tata. Kamusta nga tanilan to? Sapay la ko ma. Tada nagtulong kay Kuana. Pinaltugan nitong ana. Nangagkuti ka na albuhong itiday di akong daway. Sapay la ko mata saan pa'y anatay nilando. Sapay la ko mata saan pa'y. Nailukat kari daw to'y silit nga ayan ko. Iro. Isut yung masidag. Di sabong. Umay kay kaniti kanam. Siya kung tinangyag. Iti kasta. Makita ka manan. Makalibas ak tumatlaang dito ay. Kat talaga pagbayadan ka itinadagsan abasol mo kanya. Mangan ka. Idisok dito lamisan. Mangan ka bay. Agsubliak to inton madamdama. Agpapigsa ka. Agapota. Agabota inton madamdama. Maikanakla iti guntaway. Talaga apapayan ka sa iro. Kasla borbor jati amin kanyak, Carlota. Nga niya? Iti damo, saan akayap niya pagkamo ni Ella kada amigo Simon, tika abdana di ti mansyon ta. Impagana ti rason, kat pinatgat, tamaawatak ni Ella. Ngamita takunana anasken niya da gwardya di ti mansyon, kasla sabalit ti simken iti panunot ko. Nga niya, Rodrigo? Amangan metno, adda nagbasulan ni Ella kada amigo Simon. Isong agdanag. Kat kasapulan na ti gwardya. Isong ensingasing na ang mga latay ti gwardya di ti mansyon. Ha? Carlota, saan ka nga ta nagbidot? Iti panangawis mo kinkuana ditoy. Nagbidot ak nga ta. Diyak masungbatan na ita, Carlota. Panagkunak, nagbidot ka, Rodrigo. Nasimpat ni Ella. Tano saan ang nasimpat? Saan na kumanga inaywanan iti ni Victor? Impatag na kas anak ni Victor. Kat sigon iti istorya matlaang iti ni Victor, nasimpat ni Ella. Sabagay. Kat timakunak, nasaysaya at nagtungpalta iti kunana. Anaskan ang mga lata iti gwardya ti mansyon. Kanya tamuta, amangan mo at nupudno tinakunana. Nga amangan no adan to agpanggap iti dakas kada tayo dito mansyon. Nang runa katbak nang ta. Sabagay. Rodrigo, mangalatan iti agwardya dito mansyon. Agtungpalta iti kunan ni Ella. Sige, no day tati kunam, agtungpalta nga rod. Kini Ella. Kinapudno na, Ma'am Carlota. At dadi mi nagkinaawatan ka ni Doña Anita. Nasakit tinakam na kanyak. Gaputa mas talkanak ni Don Simon iti asyenda. Nagpara nga siyak ti mas kanunungan ni Don Simon. Nga inartapak ni Doña Anita iti panagdalak ni Don Simon. Kasta? Wan, Mama. Kinapudno na. Kanayon ti di mi pagkinaawatan ka ni Doña Anita. Labanak. Gaputa saktan naklatan. Tungpaan naklatan. Anya? Nasakit tinakam na kanyak. Gapu iti dayta. Kaya't nak na ipapatay. Iso api manaw akong ija asyenda adyak nagpakpakada kan ni Senyor Simon. Kasta gayam. Kat iti na minsan, agsagad ako maitirwar ti gate. Ada nakitak alalaki iti saan unay nga adayo iti ayan ko.
nailasin ko adagos. Iso nga imunagak matla adagos. Kat indrikap ko ti gate. Sino day siya lalaki? Pasurot da doon niya Anita, ma'am. Anya? Dinagdagos ko nga inala ti larga bista, ma'am. Kat pinaliiw ko day jay alalaki. Kat nakitak akadwa na gayam ni Doña Anita. Anya? Amok nga may daag paliiw. Ti pagsidawak. No asino ti nakaamwanda nga daak dito eh. Adda nga tanang ibaga kadakwada? Imposible, ani Rodrigo. Di na maaramid ti kasta, ma'am. No kasta, asino nga rood tinangidanon kadakwada nga da ka dito eh. Wen nga rod, ma'am. Pampanunutot pa'y anasaysayat sa no pumanawak dito eh. Anya, ni apay nga eh. Pampanunutot ngamin, nga amangan no mairaman kayo pa'y, ma'am. Saan, Ella? Di ka pumanaw. Nataltalgad ka no da ka dito eh. Kan may isa, mangala kami iti gwardya dito'y mansyon. Saan lang nga may isa? Di oray man katalo. Ma'am? Saan ka pumanaw, Ella? Agyan kalatta dito'y mansyon. Agyaman no kasta, Ma'am Carlota. Musta te panagpalibyo iti mansyon da Rodrigo? Sigurado nga awan ti nakakita ka na kami. Gaputa awan mo tapulos ti tao iti ruwar ti mansyon. Sigurado ka? Wan, ni Tiago ti masidag iti gate ti mansyon. Inadal na no kasano dasarkan ti mansyon. Anita, no agbali kita magsarag iti mansyon. Dakal akwarta ti mayawat da karata. Wan, Simon. No kasapulan apatayen da ida. Aramidan da. Anya? Anya ti katawam? Agpadata talaga, Simon. Awan ti santuan ta. Nga oray pa'y gayam ta. Patayen tan. No kasapulan. Tangiwat mo. Sumardeng ka. Demonyo ka talaga, Simon. Nagpadaan ta. No kasta, rompang nga rob niya iti kabitan na panawan. Mangala tayo iti gwardya. Narigatan, amangan no agbaligi da amang patay kiniela. Juan Rodrigo, asikasunday tayo iti kabitan a panawan. Jack lang pagarop ang nagdakas gayam ti ugali da dyan nga asawa ni amigo Simon. Kat kinig daw ni Ella, aditan da kamatan day ta kadakwada. Numabalin kat kasaritak ko man ni Simon may papan iti day tapan. Amanghan no dakdakas lang titong palna. Iso abay-bay aklangan. Iso mat? Iso abay ako. Sana bale, tinapatag, natalgad dito ini Ella. Awan ti dagas sa mapasamak ken kuana ditoy. Juan Rodrigo, naskan a protektaran ta ni Ella. Kas pang subad ta iti kinaimbag na ken ni Victor. Aduyin ti agas mo, baraw. Tumaribaw. Aduy matenti danom. Ang yaman ng tata. Kumusta anti Riknam? Mayatan tata. Ano sandak kumatata? Di kayang danag, tagsubadak to. Saan mo panunutin ti panagsubad mo, baro? Gaputa amok mata na singpet ka. Saan ka dakas sa tao? Tata? Dakas a tao tinangpaltugkin ka. Ngay matangak day ta, baro. Anya? Nakita yun ti panang paltugda kanya? Uy, baro! Nakita! Awan laban ko kadakwada. Agda paltugda. Idinto ta siya kat buneng lang ti igem ko. Isuwasaan ka anatulungan, baro. Sana bale, tayong pandak mo na di ospital, tata. Kat dakalabanag day ta para kanya.
Butang ko, ajak to pulos mabayadan. Di mo panunutan day tako nakmadan baro. Pagkaragsakak ti makatulong iti padak aparswa. Agyaman tata. Nawatak amin ya insalaysay mo kanya. May papan iti biyag mo. At no, kasapulam ti tulong ko. Ay, agda aklot ta dito'y baro. No laki day ta, kabailat ti tumulong. Jak ipaidam. Pagkadwa! Ano timbaga da ami kan lando ka na kayo? Sakbaya si Mawag da. Awan? Agsasaw kayo ka diti pudno? Madana ka na. Gapot aging ka ita. Awan da pa'y laing. Kit imbaga da, nagsubli da dagos. Anya? Sandan nagsubli? Mga tukos ta, panaging kayo takit, awan na pailangan. Anya? Day ito'y akalapaw. Si nangibaunan nilando kanyak. Ay, medyo adayo da ito'y akalapaw. Isuan nabanog akanag na. Ang sa nabalay, ta nakadano nakmatan di kami. Ayan ti surat nilando ako na ngay batik itiri daw da kalapaw. Ha? Anda dito. Ipasirok kau itiri daw. Ta huston tao no ilukat ti akin kalapaw. Makita lang to ti surat. Magan beto sada makita ti kunam ngagnagan iti ansong day surat. Sapay ko ma, tama panto iti kalapaw na. Kit makita na ti surat ko tata. Sapay ko maatakas ta. Tata Santos, da kayo tinangibagak iti may papan kada kami ijay kuta. Sapay la kumanta maawatan da kami. Kit sanda kami ng isagnak. Uy, saan parok? Ta nakunakmeten ka. Maawatan kayo. Agyaman tata. Agdanakaklang barok. Gaputan nabilag ti kalaban niyo. Abang ganoan gaway yung kadakwada. Lumaban kami. Aginggat agdaangas mi tata. Malalala. Sapay la ko ma. Tada kayon to ti agbaligay barok. Sapay la ko ma. Amin. Apay asimar ka dito'y selet nga ayan ko. Adda-kadda ka sa panggap mo kanya. Agsigdawa ka lang, Ami. Pasibibiyagak gayam? Wanya, sibibiyagak. Tapno balsam kayo. Nagturad ka mata, nagsaway ti kasta. Dakas ka, Bart. Dakas kayo at tao. Iti kinaado ti basolyo. Kurang pa iti ipapatay yo. Agatukad ti kinadakas yo. Ayot kayo! Kasano, ti panakalasat mo iti daydi akong taway. Intapwak da kayo ti bakras. Ngam si bibiyag kamot gayam. Nagalis ti biyag mo. Kas itinakunag. Na itulok ngagbiagak. Tapno balsan kayo! Nukalbitak da ito yung gatilyo ti paltog ko. Kat matay ka, itamot lang. Makabalas ka pa ingata, Ami. Agdagusak pa lang dito kalabaw ko. Katintong bigat. Ituloy ko ti agkalap iti damag. May papan kada ami kan lando.
Anya da ita papel? Kita agman. Surat? Naggapo kinilando. Basag ti bagbaga na iti surat na. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok na istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.